Los vecinos de la zona de Alto Dacuña Acuña han presentado varias quejas en el concello por la situación en la que se encuentran los accesos a sus casas. Hace 25 años ellos mismos pagaron el asfalto de la pista, el alumbrado público y la adaptación de la zona peonil, que actualmente se encuentran en un estado de dejadez total. as nosas queixas e peticións foron totalmente denegadas, ninguén nos fixo caso, e supomos que que non fan caso por por motivos de de racismo, de que aquí están os xitanos e tal, pero os que non somos xitanos e incluso eles temos o mesmo dereito que calquera outro cidadán a a transitar por un camiño, no que se poida andar, non isto. A pesar de haber presentado varias reclamaciones, non han visto ninguna mejora en la zona. Además, también añaden que ni siquiera se ha realizado una limpieza de los terrenos colindantes a esta carretera, que en caso de incendio como el que se ocasionó ayer podría suponer un peligro para los vecinos. Estas circunstancias dificultan la llegada de emergencias, como el caso de los bomberos, que tuvieron que realizar varias maniobras para acceder a la zona, y lo mismo podría ocurrir con una ambulancia o la policía. A maleza que mide 3 metros de alto xa en cobras, xa en sapos, xa de todo. É, é intransitable, era un camiño que antes moitos peatóns pasaban por él e agora xa non pasa ninguén por culpa de, bueno, de que xa en numerosos bichos e, e hai medo, a xente ten medo. Nos comentaban que gran parte de los habitantes deste barrio son ancianos e que non pueden caminar con tranquilidade por los alrededores de sus viviendas por la cantidad de baches que hai que pueden suponer un riesgo para súa salud e si han provocado numerosas caídas. Un desastre. Isto non sei, non me explico. O alcalde o concejal o que sea que visiten isto por lo menos que pasen por aí que digan, "Pues ten razón." Todo esto sin tener en cuenta lo que ocurre en el invierno durante el periodo de lluvias, cuando todo se embarra y supone un problema para vehículos y viandantes. Según ellos mismos informan, no ganan para coches.